Опять с вами я, Илья Полишук. Это мое имя, фамилия, настоящее. Ну, тут долгая история, вот, потому что, ну, скажем так, свое родовое прозвище трэба ведаць, і людзі, некаторыя займаюцца сваім радаводам, гэта цудоўна, і дашуковваецца да такіх глыбін, калі оказывается, што нехта ў раду быў палякам, украінцам і гэтак далей. Вось пару слов о нашай генетыцы. То значит, кожнага чалавека ёсць генетычная памяць. Я ўжо объяснял, что у мяне былі прыклады, калі у мяне займаўся паляк, который ніколі не размаўляў па-польску, і бацькі вот таксама этнічныя палякі, а вось ніколі не, ну, зрусіфікаваныя цалкам. І вось на пачатку занятак вельмі хутка ён заавансаваў, прасунуўся наперад, праз пару дзён прыбег да мяне з вылупамі, такімі выпучанымі вачыма і з такім трохі шоку сказаў: «Я вспомнил». Я кажу: «Что ты вспомнил?» А ён кажа: «Вспомнил, як на польскай мове размаўляў мой дзед, як размавіў мой дзядак. Я выразище то вспомняла». Ну, ён по-расейску мне говорит: «Я вспомнил, Илья Александрович». Вот, и такой был шокированный. Это нормально, у него начала пробуждаться память практически от 6-5 лет. Я говорю: «Сколько тебе было лет?» Он говорит: «Ну не знаю, может 5, может 6». У него всплыла, то бишь где это хранится, я не знаю, но это работает. То бишь этничные поляки. Или же белорусы, у которых в роду были поляки, учатся быстрее, если включают свое воображение, погружаются полностью, захапляются, как-то по-белорусски, как это по-русски, я забыл, захапляются. Но я часами иногда забываю русский, потому что тяжеловато сходу с русского на белорусский перескочить. Вот с белорусского на польский это легко. Захапляются. По-белорусски захвыцаемся, увлекаются, инспируемся, захвыцаемся, захапляются, и тут уже легко. Польскай мовай і пачынаюць погружаться. Метод погружения, это значит, это такая твердза, крепость, которая берется в облогу со всех боков. Это не то, что бьем лоб, бить лоб, это а как это будет по-русски? Это только на пачатку. Можно. Пакуль ставим дикцию, прамаўленне и учимся читать. Далей пачынаем полностью погружаться. Погружение – это наш розум, наша свядомасць павінна як бы быть в этом море, ці в этой воде польшчызны. Як гэта робім? Першае і самае галоўнае – гэта прагляд Ютуба. Прагляд Ютуба в кожным разе. Не разумееце, ну то праглядваеце. Нічога, не пераймайцесь гэтым, што не разумееце, не шокируйтесь. Папросту праглядвайце тое, што вам цікава. Гарантую кожнаму з вас, пры практыцы правильно, я потым объясню, это пажадана вечарам праглядваць. Хоць не абавязкова. По 20-30 хвілінак того, што вам цікава, праз 2-3 месяца наступіць такая хвіліна, калі на канцы фільма вы забудзеце, што гэта польская, а потым раптам зразумееце: «Ое, это ж была польская мова, а я ўсё зразумеў». Вы папросту забудзеце, што это польская. Запрашаю вас на заняткі.